Em ti budale, oni će meni nikad neće biti gasi, budale. Ej, alo, šta je ovo, šta je ovo, koje moje pičke materine sam ja upao, kakva je ovo pečina u pičku materi, a? Šta se to čuje tamo, be? Ko se tu tamo smeje, be? Dore, istražuje, tu, dore, krenu tamo, dore. Opa, šta radiš, be, ti tu to poničaru jedan zuba, ti šta radiš ovdje u pećinu, šta je, be, ovo, šta radiš? Pa gledam crtene, ovdje sam se preselio, znaš, zato, volim Batmana, da, Batmana. Ma gasi tu muziku, jebem ti rasu, ne mogu da te čujem ništa šta pričaš, daj da pričamo, be, jebote, kako da izađem iz ove pećine? Hoći da izađeš iz ove pećine, a? Da, jebote, kako da izađem, kaži mi. Pa nikako. Šta be nikako, kako nikako? Pa lepo, nikako. A ti kako izgledaš to poničaru jedan? Pa isto nikako. Kaži mi kako da